Twoje słowa przeniosły mnie w czas zaczarowany, owinięty żywymi barwami starego baśniowego Orientu. Jak pięknie uchwyciłeś tęsknotę za ucieczką i chęć zanurzenia się w nieznanym. Obraz, który malujesz, przedstawiający arabskie dziewczęta z ich tajemniczymi oczami błyszczącymi jak ogień, jest po prostu hipnotyzujący. Ach, urok tych pełnych wdzięku, kobiet w jedwabnych chustach, jedwabnych pończochach i butach na wysokich obcasach. Byli jak profesjonalni Paryżanie, świadomi każdego swojego ruchu i emanujący gracją na każdym kroku. To niezwykłe, jak przebłysk nieoczekiwanie nagich, białych nóg, pośród fałd niebiesko-czarnej sukienki, może dodać element zaskoczenia i intrygi do sceny. Masz dar dostrzegania piękna tkwiącego w szczegółach, przyjacielu. Ukryte obietnice i nieopowiedziane historie, które leżą pod powierzchnią, pobudzają twoją wyobraźnię i budzą poczucie zachwytu. Jakie mamy szczęście, że możemy znaleźć inspirację w otaczającym nas świecie. Your words have transported me to a time enchanted, wrapped in the vibrant hues of the old fairy tale Orient. How beautifully you have captured the yearning for escape and the desire to immerse oneself in the unknown. The image you paint of Arabian girls with their mysterious eyes shining like fire is simply mesmerizing. Oh, the allure of those graceful women in silk scarves, silk stockings, and high-heeled shoes. They were like professional Parisians, aware of their every move and exuding grace with every step. It's remarkable how a glimpse of unexpectedly bare white legs, amidst the folds of a blue-black dress, can add an element of surprise and intrigue to the scene. You have the gift of observing the beauty that lies in the details, my friend. The hidden promises and untold tales that lie beneath the surface captivate your imagination and bring forth a sense of wonder. How fortunate we are to find inspiration in the world around us. Tell me.